aso le nei o le aso le toe tu. Hallelujah. E le mana o mia ai se wha u. Amen. Hallelujah. Le winga lau tare le mana o mia ai se wha u. Nanga o le aso wa. Mo toe tu mai e lo wali ima lo wali. Amen. Hallelujah. Fau, wha mole mole. Tā mele pese fōne nale. Po o mo e timunga mo o savadi timu. Ai sei anga ia tua to yusunga e fatalo fa se lima se lua o se tolu. Amen. Langa o tato felo inga se a felo. Ai alu e fatalo fa. O te tamo e hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. The mene kala la tutu pa ia. E reo I nei o ia. Ua tae tu. Hallelujah. Hallelujah.
Taua taua te vai. Hallelujah. Ile mesa yai o ye loto yai. Hallelujah. Watoe tu manu malole rio Yesu Kristo. Hallelujah. Lese melelei. Uafaye le tu amoi. Hallelujah. Vi ai Yesu. Fatalo fatu. Mesuafa manu malo Yesu Kristo. Fatalo fatu imatu orfal. Sunga le tamaya. Leuli eviko. Malesinaya Eloi. Patalo fatu sunga va pengenga ya Solomona. Kapiteni. Nengata ileo ni faltua. Talo fatu sunga va pengenga ya Tauloa. Ia le tua. Va penao na tatu o mai. Tatu te nuti mea manongi. Ya la nei ya fiafi. Va pero ya tuai le suafa manu malo ke visto. Sui sunga fai fe alma. Ngate toi ina mola tu faltua. Le lo le kalesia nei ya fiafi. Le nei ya fiafi ta pena lo noto. Ole atatu o atu. E vala unia le au le kalesia. Hallelujah. E afio mai oia le nei ya fiafi. Ia fape na no tupu ia. Ma amtaina ia nei sauninga. E ala e lona mamalu. Lord of Lord. King of King. Si atu awa au i lo watua le nei afia. Lord of Yes, Lord. Hallelujah. King of Kings. Mai fape na la kwete atu i lo
Hallelujah! Hallelujah! Le fiafio le faftai le fiafrene. Hallelujah! Tato o mai malanga faftai se o tato fafetai ale atua. Le wanga le mai ai tato. Mai no va upula fianga pai ale atua. Ele ai se mea e mafai ona fatete se ina tato mai le lofo ale atua. Le mafai se isi mea na be se oi mai le lofo lo atua. Hallelujah! Wa fapia lava na lofa mai o ia ia itato. O ia fo ina mai ai keriso. Na ia le fano se tasi. O e fatu tua ia te ia mo le ola fa fa. Fa tele lo se pati tele ia te ia. Wa e manu malo ia yo no keriso. He has conquered the death and we are more than conquerors. Hallelujah! Avelo la faftai le tua ile afiafile. Faftai mea wa fai e loa tua. Le manu malo le wa tato manu malo ya ya. Faftai le sa tauro keriso. Faftai le alofa le tua. Hallelujah. Hallelujah. Faftai atua ilo wa nganga ya te ya le ya fia. Hallelujah. Bena la faftai le tua. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands, washed me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb, seated on the throne.
saulotonga. Fa sauloto mai ai ke riso ia i tato. Fa fetai ne manolo na toto. Fa fetai lo na sataulo. Fa fetai o tato mangalo. O tato sauloto. O tato manumalo ai le oti ma le tunga mau. E na sala. Fa fetai atu ia teia. Mewa ia whaia i lo soifua mo lo tato woma. I le lei mai wha maoni o le tua. Wa ia whala wa ia whataulo. Fa fetai ai o tato loto ia teia. Fa fetai le manumalo ke riso. Tato manumalo ai ai ai. Wa whaia i o tato wala langa wa sauloto la wala au. Sauloto la wala langa fa fetai le tua. Wa fa fofonga mai o ia i la wala au. Fa fofonga mai o ia i la leo. Fa fetai atu ia teia. Fa fetai atu ia teia. Alanga la fa fetai. I le alofa matautia. Le alofa pai pea. Le alofa i le mapaia lo watua. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Crown you now with many crowns. You reign victorious. I am lifted up. Jesus, Son of God. Darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Fatasi le Worthy is the Whawhetai le saulotonga, wa sauloto ai la matou alalanga, wa matou baba atu ai lau nofu ali mamalu, I le whale anganga o la matou bai, a wa e whaia me sili moi matou pati ai lau alofa, o lau anga le nei, ma lau whamaoni, mi ai olo matou watua. We thank you, Father. Hallelujah. Whaira le tangata nei o atu. Sa uni te wha. Avele vi inga I le atu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We are free to praise. Amen. Where sauloto. Hallelujah. Fa sauloto ina tatou ele atu. Tartanoa Maria. Tinala use. Fa penona asi le tunga maupo. Ayo le afuri ese ino e ma. Hallelujah. Fai ato te tauatu ato ai ale furi e sele maana ti ni baba ai le no fuari o le tua le afiafi awoni e bele maana fai ma poloka lo wanga I luma ma malo le tua amele hallelujah we saloto we are free amele hallelujah to e avelo se patitele le tua o le afiafi o le manu malo o le afiafi o le famanat we are here to celebrate the victory of our Lord Jesus. We are the victorious people. We are more than conquerors. Hallelujah. Hallelujah. Come and rejoice. Hallelujah. Come and rejoice and let your heart sing. Come and rejoice, sing praise to her King. Come and rejoice and let your heart sing. Come and rejoice, sing praise.
Hallelujah. Oh, yes, Father. Ala watu malefala. Fela vo e tula I magaile afi. Failo alo tato falo alo ile tuo tu. O yole ri yole. E ala tato tuli atu ya te. Wa o ye tatau ya ile falo. Ole tua matauti. Ole tua e ole malosi. Ele ai se isi tua e tutu samai. Olo atua. Fane ene e atu oe i ante. Fane ene e atu oe i le atua atua. Tala tala no atu oe i ante. Failo atu i ante i alona matauti amalona siri siri. Vavenga mamea na ia whaia I lo so I fua marota. Tau e lau whai wa uma o I ole atua. O I ole atua e ole malosi malawa. O I ole atua e paia. O I ole atua e mamalu. E le ai se isi atua. Wana oia lava e totu turi ai o turi vai uma. E ifo ia I mea uma na ia whai. He's our Lord. He's our Father. He's our loving Father. He never leave us nor forsake us. Oi ole atua mai le vava. E o ai le vava. Come
Satu lo loto ya te ele. Oiolo wali iwa tue tu manu malo. Oiolo tupu wa whapena o na fio mai i atu. Oiole tua malosi. Oiole tamā o le whawaba. Ole ali ia o le file mu. Ele aise ise atua e tutu sama ia. Toa tuturi ai o turi vai o. E pa ia lo atua. Ole atua whai wawena. O e o fōfongia lo atua. O lo atua alofa. O lo atua whamao. La ia whai a mea sili sili mo oi. Vivi ai o tātou anganga ma whaamanui a te. Hawaele a ise atua e tutu sama. O lona nuu i tātou. O le lafu mamoe i tātou na ia whawharai. Tātou wifo ai ma tō tutuli a te. Whai loa lo tātou wawa mo lo tātou binga o i lea tua wa o ia na whai ai tātou. Whaane ene e atu oe i a te. Whaane ene e atu oe i lo watu. O i o lo watua na te le tu la fo i na oe. O lo watua na te le tu ua oe. E i a te oe i taimi o. E i a te oe i taimi o whaingata ma pupuanga. He is your loving God. Continue to worship Him. Worship Him. We are here to adore and worship Him. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes, Father. Yes, Jesus. Hallelujah, Father. Yes, Lord. We praise you. We worship you, Father. Hallelujah. Atu lava le avanoa lea. Te mawhauwhau lava oe mai whaalongolongo atu i a te. O le aso na whina ngalo mo oe le nei a fia. Minute lea e te whapenona tātou whiwhi le mua. Se whetala i atu o iei lo loto le nei a fia. Hallelujah.
fapeana lo fia i le langi atoa. Ya ngai mai so se vaenga le langi o iai lau fatotua. Ma talitonu le mamalu le o le atua. Ke sui ina i malo. Ke sui ina i atunu. O ainga. Ai le ngata le o whainga malo lo tatou walau le mamalu le. Ne iai tonu le kalesi. Ainga teitai. Fai fiau sini o le kalesi. Ne ia latou sui le mamalu le o le atua. Malatou whamoi moe atu i le atua e ana le mamalu le. Fisui nai loto tangata. Ina ia latou lo le atua e totas. Le atua soifua le atua i le liliu. Ina ia le mamalu le a. Le atangi ai le atua le lei le atua whamauni le atua matautia. Ma tātou mana tua i le nuo le atua. Ina ia whapeon whatuma wino na atua loto talitonu i le atua. Ma wala upea i le atua. A wale lawea ina o na tangata. Ia i foi niso atu e au mai latou. E whasakasanga atu le whiu. A wane ngaro tapena ina oe ma tono le kalesia. E se tianga lo whapeo na latama. Na ia iai le aula whama mai ne tono le ngaruenga ia na toto mani ngaruenga mai a ke riso i nua tātou. Whata ele i naila na i kalesia. Mele la tātou te tara. Tātou wala watu ia te ia. Wala watu ila wangana le le tuaso. Ina ia iai le mamalu leo le atua. Fa leo la ngangana lea. Iele ke baba baba si o lo koto. Iele ke baba baba si ele ke te. Igele le le. Yo koloro no no masia. Silo leo. Ele mana mala mailo mafafau. Alo la ngona ina le langi wala ngangana leo le langi. Olo e mala awailo atua. Ina ia ngai mailo no manu e whaia no finangalo le lalo langi. E peo na whaia le langi. Eke baba basio lo koto, ike lelele, ilo mababa, yolo kosa, ike tetelelele, lungo lolo, marakasio, yekologo, yene kete, yelelele, yanama, yokel, yakasa, yene, iketa, yololo mababa katololo, malawoe, lawe le mamano le langi le tuasu, hallelujah, hallelujah. Yeah, mama baba siolo koto no no. Yeah, le mama baba siolo lo. Hallelujah. No mama le ya ai le tua. Fa tu tu moi la yo.
you, Lord. Whawhitai tele lo mātou utua. O la mātou taulanga pati le ia te oe lo mātou utua. Whawhitai tele lo mātou utua. Ia vi ia oe. Hallelujah. Amen. Atu warara mata. Praise the Lord. Hallelujah. I le fui la o le taimi o lau whainga tauranga I le atua. Ai wangalo ia o le tauranga le ana tāpena I le atua le aswalai. Le tauranga le tasi ai afi. Le tāpena ina lo tātou atua mo I tātou. Ai whamai le tele o mau o le awhionga pa ia le atua. Tele o taulanga na o iluma o le atua le manongi o ni a taulanga. Whamai na o iluma o le atua le ngata le manongi o taulanga. A o le lei o taulanga. Ai a o le nei e fiafi. Le ase meua e tāpena mo le atua le nei e fiafi. O e tāpena se mea manongi le lei mo le atua le nei pia. E I taimi tātou na ona so ona tuua o tātou lima I le tanga. Amen. Ai whamai. E fia sila le atua I le tangatai. Whai ma le lotola na taulanga. O le taulanga fo I le na tāpena I le atua mo oe maa. Ato atoa I alo na tāpenanga. Le lala tātou whalongolongo I sina upu ma le whionga pa ia le atua le neapia. E tāpena I lolo to whai taulanga I le atua. O oe o tangata whai taulanga. O le whatau to suhun matas. Alon whai upu e lo suhun mai wha. Whapelo na whai tauina. O iai le na te whaasala la wina ana mea. Ai a tili ai o na mau mea. O iai fo I le na te taofi ana mea. Ai sili ai o na tau o na matiwa o ia. Amen. Tala noa tangata whai taulanga. Whamaia o le na te fōwai ana mea. E a tire I ona tele ana mea. A o le ta ofi ana mea. Hamai, e matiwa ia. O lo tala noa la I le tangata whai taulanga e lima foa. Amen. E le whapea la e te nofo nofoa e maua ni mea. A whaia e mau whapea lo lima. Ia ke whea I maua ia whapea. Amen. Ai whamai a matala o lima. Ia whamai e sau lesi lima. Fua ia tui lesi lima. Amen. E le te tau nai u tangata o le atua. Tangata o tali tonu I le atua e le tau na mata mau pe lima mau. Langa whamai le upu whasa moa whangali. Mai e tupu mea avea uke le iloa upo le winga le ngau. Ke ronga o sunga to ina ye hala mai latu te malamalama ye upu mai tupu mea vea au me nganga e ai monga la moeng. Amen. O lo fo wa ila o me ile tua e tele e o me. Amen. E fa manuia fo ile tua ya te oi fa mai la fa upu lo suma lima e fa tamau a inga ina le tangata matamau. O ia fo'i e whaasusu inisi. E whaasusu lawa ia. Amen. Matamau. Lale winga le matamau. Se ki aka mai ang whai lau kaulanga. Mai kala le siko inga se ke maa onga le aka mai. Amen. Se malia loko peke la kua le sau me la whala ki aka mai yo. Palawaranga. Ai ora fa penga ele fa pena la for me kanga ma ata ata
Amen. Ai le ole aka ele la force me le tanga. Aka malafo le me le tanga. Amen. Pa mai e fa su is. Nungu inga ka fai kaulanga e alofa. Ele nga ole ku e ke alofa ia. Ngai ya lo so ngai o ka fala manga mi so. Fa su o e fa su. Ole me ke ave ye ko ola mai lo so le. Ole me foi ke ave ola nga luenga le tu. Amen. Pa mai la ka ngaka fo ai le makama. Pa mai le ngaka nga fa susuka. Ai mai fa susu winga nga yo. Amen. E ko fa susu winga o yo manguia nga e ko le tu. Ele va pe e ki nga fa susu ma fo ai a susu we amen. E fa susu ina o. Anga le tu e la fo ai le fia. La nga ya tu ona le tu sunga ki akon. Ona taulanga atato au mo se pese. Pamanuia le tu e la fa nga taulanga ne fia. Amen. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God, glory be to Jesus. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God, amen. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God, glory be to Jesus. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God, amen. When I look to my right, I see Satan as well. when I look to my left, I see Satan as well. when I look to my back, I see Satan as well. when I look to my front, I see Satan as well. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. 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 Oh, Satan is falling. Oh, Satan is falling. Oh, Satan is falling. Oh, Satan is falling. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Amen. when I look to my right, I see Jesus as my when I look to my left, I see Jesus as my when I look to my back, I see Jesus as my when I look to my front, I see Jesus as my hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. Via olo macho ujua. Whaftailo wanga le leitama. Ilau whanau. Bisinisi. O ngā luenga. Lo maua ia la tutupe lo macho ujua. Le fōua macho toe fōa ia tu ia te oe lo macho ujua. Mo macho loto o macho tangata whaitaulanga lo macho ujua. Nei maua lunga ilo vi inga lo macho. Whamanuia ilau e kalesia. Whamanuia nei mafutang. Na o Yesu. Amen. tu fatasi lo auto se pate vi ai le tua. Tu mai belta to. Ono la sol leo la sol tetu. Ole asol ole la sol fifia. Ele telenta to folanga pete yande na no fa beatu. Ya, ole el tato fila unga umona. Ai mai le tato fila unga le fiafi. Ano na lo tol pesele. Wa al pesele. Ita mai ele to ilalo popol ti apol. Male manu malo ya yo le dio pemis. Al mane al pesele. O fai ma fai utanga. Elena tena eva vai, langa nalo vai mai luma. Ati le no pe na tau ta pole mai o tuol ti apol. Ai fa mai wol pesele, a eva ai lo o ta fai vai, tu eva luma. E manu malo a Yesu. Ai vai foi o ta fa, o fia in al ti apol. Amen. Amen ale.
tu tasi la lunga. Amen. Le ya lo tu tasi mai. Balongo fela impol pese. Amen. Amen. Ya, tu fatasi lo au. Ave se facer man malo le de tuas. Hallelujah. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Amen. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the victory of Jesus. Glory be to God. Amen. When I look to the right, I see Jesus has come. When I look to my left, I see Jesus has come. When I look to my back, I see Jesus has come. When I look to my front, I see Jesus has come. When I look to the right, I see Jesus has come. When I look to my left, I see Jesus has come. When I look to my back, I see Jesus has come. When I look to my front, I see Jesus has come. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. When I look to the right, I see Jesus has conquered. When I look to my left, I see Jesus has conquered. When I look to my back, I see Jesus has conquered. When I look to my front, I see Jesus has conquered. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Hallelujah. Hallelujah. When I look to my right, I see Jesus has conquered. when I look to my left, I see Jesus has conquered. when I look to my back, I see Jesus has conquered. when I look to my front, I see Jesus has conquered. hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. Oh, Jesus has conquered. hallelujah. Our Jesus has conquered death and the grave, and we have the victory because of Him and Him alone. Hallelujah. Turn to the person next to you, shake the hands, and you may be seated. Amen. So se mea te vaai, se mea te autilo iai, ia ilo atu le manu malo ke viso. Le o sangatu whaiaina, o le tangata manu malo. O wa manu malo ke viso. O ia lava o le li o le soifua, le li o le ola. A wai leo le liu lava i o ana nafi. O le so se ia o le whawau. Ia, mo le atu le ngā whamalo. So hei le whasenga au whinga loenga. Whaiwhau sinia le sunga Solomona malwhaitua ia Kelly. Sunga ia Mati malwhaitua ia Lima. Ia sunga fo ia le whawhenga le sunga ia Tauloa malwhaitua ia Losa. O le vinga e fo i le tua. Aisea. O le whingalo le tua whataunuina. I le whamomoe sa whapeona. Anga i mai le apostolo whatuina ma le whapaiina le tofi. Ia le atua wana mai e la ua ne mwhaion tātou ngā lue mwhawolu ngā lue. E peona yo wa Irai Worship Center. Ia whaftai ai le atua ma lolo tele. Sunga Tauloa, ni se lea alwhaletua ia Losa.
Tātou ngā luenga tanga luenga e whauwhatasi. Whitau sia I ono le tua malo nanga le lei. Tai atu foi lo tau au le o tau sisila mai. Ia sia vahenga ole. O leo whai pese. Ai la iova I rai. Ia leo whai peo na la tua mai. Tātou te ngā lue whatasi. Tātou te atia e whatasi. Le tino ke wiso. Ina ia maulunga la walvi ingal tātou mutai. Le nganga le whaanga. Le nganga whaanga I tia lea. Ia ma le nganga le vi ingai fo ia teia. Ono me le wa whai o tātou mutai o le mela. Ia toi tu whatasi o ao. Toi awe se pate e vi ai le atua. Ia le wanga I mai le vaenga le usule la tau pese. Ia a umal pese lea. Ia na solo le ma le upua le atua. Le ia lo fitula e lo loto matu atu lo loto I le atua. Le wa amata le upua le atua. Ia la vivi inga. Alau tapu inga le nea fiafi. Ina ia whapeo na tupu le upu I o tautu. Loto mo tātou tangata. Ina ia maulunga le vi inga le atua. Mai lama upua le apostolo. Mai ia te wā le upua le atua I tutonu ia te o tau. Ia tele lava. A ese si me tele I tutonu ia tātou. O le upua le atua. Wa le upu le manu malo ai. Le upu le tātou te loto tele. Le upu foi le tātou te manu malo ai. Ia introduce to pes. Ia. Se vaanga leo le au. Tu mai o au. Ave sa upate vi ai le atua mo I la tau. All the glory of your presence, be your temple. Give you reverence. Come and rise from your rest and be blessed by our praise as we glory in your embrace. As your presence now fill this place. All the glory of your presence, we your temple. Give you reverence. Come and rise from your rest and be blessed by our praise
Amele tu fatasi o atu ame chapate vi ai le tua. Ajo tu la ibele le fiafi. Fiafi fasisi la tu suma tatu failaua. Le sunga e pata Solomona kamite. O yele la awala ma yele upole tua. Ai me tu. Come and rise from your rest and be blessed by our praise as we glory in your embrace. As your presence now fill this place. Come and rise from your rest and be blessed by our praise as we glory in your embrace. As your presence now fill this Tuwata sio au setaulang pati lo tua le ya fia. Ole vi inga, ole mamalu, ole paia, ole sisiliese. O elea lo mato tua. As we acknowledge your ways tonight, oh Father God, we pray. Ina ia faya lo finangalo ia imato. As I stand before your people and before your throne, Lord God, I surrender myself to you. Wa wana oe malia ile mana onga la ufana ule. Ele fa malia ina ise manatu satanga. Fa manuia la mato maftanga ne ya fiafi. Nga pa ia oe na tusia le upo le atua. Ina ia oa ia fa tono e fa poto I mato le amio tono umalava. Ina ia ve I mato mae e loa ona faya. O ngaluenga le lei uma. Ma e loa ona vai tonu lau upu. Ina ia vi ia e lo suafa. Fa manuia le mato maftanga ne ia fiafi. Ona o Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Te lo lewa. Umana whawhero I atu le whawhonga o le sauninga. Nei lava fiafi e tū lava fo I male awa male mi ngau. Luma o le pa ia o le tatou maftanga le wharewha. E le aise atoa I le tangata. Pei tai o se naunau ta inga ina I austa ia le finangalo watu mai ia ua mafuail nei a fiafi. Ia ele ia luloas whamtalanga ia mumua na o whawheloa I atu ma whatalo whātu pa ia o le tatou maftanga. Sui sunga I whawhengainga. Mai o le tatou wharewha nei. Sunga le whawhengainga ia Tauloa ma le whatua ia Rosa ma le Kalesia. Mai te ara tū. Sunga le whawhengainga fo ia Mati ma le whatua ia Lima ma le Kalesia mai Mankui Bridge. Ia mai se fo ia se whatalofa ma se whawheloa I mātua o le whale. Sunga si o tātou tamata tai ia Leuli, ia whapea si o tātou tina le whatua ia Eloi. Anga tai le whatalo whātu le pa ia o le tātou mawhtanga I sunga I whaiwhi au lango ma
o tau whaletua, sunga i toa ina whaletua, ta mā matina mātutua o le tātou mawhtanga. Se i o lava i se whanawiti, whaapitofu i se whatalofa o le masenga le au ti a kono, lo tātou mafuta i ali i matamaitai mau ainga. I a whapefo o nea fiaf steimi mo mua wai asiasi mai o te whatalofa atu, i a te oe le suafa malu o Yesu Keristo, le li o le manu malo. For those who are non-Samoan speaking, I just greet you in the name of Jesus, our Lord and our Savior. Hopefully, you allow the Holy Spirit to interpret what I'm going to talk about tonight in your heart. But I try my best to speak in bilingual, if you can understand in my bilingual way. Amen. Te lava mo lava noa, tu mai o te tula ia I lumo le tatou mawhtanga ne fiafi. Sa le iai se manatu sa o toi whaatoro tasi mai lava I se o tamata I tā iwa whiaku. E sao foi lau tala o oele te launga. Ia mai le ai, o oe. Ia ona umai leo leo sesi fesili. Ne te ua le mawhauwhau sesi. Ia whiat, ia mana ia foi. Tatou wheloa I nā sa. Ia o lea lau tatou wheloa I nea fiafi. Amen. Ia nana I whaliwa I lau tamtamula wang vale whatalofa iai. Pei whaftai lea tua mo oe. O wala o mai le sunga I sui tai tai statonga luega nei whak sole whaska whamankunga mai le ai. O whakulo se o tō lua manga I alai whai lau skaidi. Mai la lau skaidi. Le esa o fusiua le esa o pelau e whaisa o skaidi mai soli. O le asar koe kule mea. E manga ia yon ngeme o leu skai. Amen. O ke le lo polar koe ngā mau ke maapeanga o saungi ngā wa le pelau le fusiua. Amen. Ia whapefo wa e mau mai malau skaidi e whakalo whai les vi. Pe ngā fui iau nia. Amen. Ole neia fiafi ma le neia sa. O te loa o le paua le o le whiau o lo o tau aveina I tono whalesata I tasi o le man malo. Ua man malo Yesu Keriso. Ua man malo Yesu Keriso. Pe o se tala fia le au ke siano le oe tala I le man malo Yesu Keriso. Ua man malo Yesu Keriso. O nei le whamanatu ato tu. Ua man malo Yesu Keriso. Ai ele me mari o ngai ngalo ai. Ai ha oi. E ka me ala pula ke le o lo pula me ngai kupia ke oi. Po e mag malo. O le mag malo mo mua le ia ke oi. Wa sau nge fiafi. Amen. O lo sau lai ne e fiafi. O se amanona ngalu e tuai le tuai ke sau. Se e mori mau le manu malo na whaia Yesu. Mo tatou, amene. So ne la fiafi ia. O le au te titilo atu la u taimi. O le whakua ke ale lima. Iong au fia alea. Awa masangi ku ua I le valu. Long winga lima ongo fiku. Valu le au iku lala kukua. Amene. I'm so excited. I am so excited with this opportunity. Amen. Hallelujah. Ia le patu se sui le maka. Nanga e meta o le mata tala noa atu. E meta o le mata whaitawai. So le lau atu le o le mata tala noa. A se o tala noa. So whai atu le mata o te tala noa I. Amene. Wato e man malo Yesu Keriso. Mai le tunga mau. E pau ale o le message. It's so sefarisa. All for mainline churches, they're all talking about the victory of Jesus Christ. Amen. Ma ore me moia sao. Ua man malo Yesu Keriso. Pe ono fa ya tu ayata to. E kailo ya ke ao yo. Wa fo yo tangata man malo. Langa lo man malo Yesu man malo fo ya. Amen. But not only that, but there's a lot of questions in this day. Kele of city ola ya la sonye. Kele. Amen. Sa onga fumba mo fai kaukus pa ia mo aka yai. I moni maua fai evangelia ne to fa Mateo, Maleko, Luka, ma Yohan. An le lana la unga se fai fe au. Ile savra li balinga felele na au e mau.
Ole au tua la na tala noa foi lele. Ina ia mafai ona mafuta oi mai Yesu. Ai to tono le mata upuna. Fa mai le tala ole fa matala le wali ile na oi ile sa vale wala e mau. Fa mai ole moli mau fa fine. Na fa matala mai ile mena tupu le asole. E sai si fa punga mai ole moli mau ole wina. Si alo ape o se wina. Wa mo miangi wina e moli mau le toi tu Yesu. Amen. Fa mai ole moli mau ole wina. Ngala ko faile kala fa mai o aku le vave au. Wa ko ku Yesu. Amen. Ai baba ai nei la ia le tale moli mau mata yo. E anga ia tu fa fide ia. E tasi ale tala le angelu la ia fa mai he is risen. He's not here. Mai elo i. O la ko ku. La ko ya male ko fam ta bu sulon fa bono the same answer. He is risen. He's not here. Ai la ko ya luka sui le fisilia le angel. Fa mai lo fisilia le angel ngam ta bu su fa fa li mal tu se ko mai. And the angel asked a question saying, "Why do you seek the living among the dead?" I say me alinga sa ili mai le o lo so ifua. Imeo ye tanga tot. Amen. Okay, you are in the right place. Tonight you are in the right place. Ole ake ya ngo fuanga hola. Amen. Ayo kon fa bunga, fa me yonga kangi lokula ya leo. Ona ifa fine. Ai fa mele tala le fisilia Yesu mai. O ai na to tsa ili. Fa mele ko fisili mai. Okay, le lo po fe wala to ave ya ilo wali. The same question angelu. Ola foi ko fasin mai. For my love sila le angelu. Le matao belos fulu yone for my woman. Why are you weeping? So ila ingat silly. Asema linga tangi. What's going on? What happened? What's the matter? What's wrong with you? Au kangi le fufine fa mela matau pula yone e fali watu tua e kaulanga ba ai le tangata la tu yon tua fa mela fisila tangata yon tua my woman, why are you weeping? Fa mela lankala my sir, take away my Lord. Wala ko ave ese lo wali. Wala ko ave ese. Do you know this time ole kele yo me kuku por soi fuanga. But okay mga oya ke oe kaofilo wali iya ke oe. They are looking for their Lord, my sir. They take away my Lord. Okay mga oe se yo kangoy ave. Amen. He's risen. Ayo mai ile matau po suliman momol konito fe silip ye Paulo. Fa mali silip Paulo fe po lima sulima my oh death. Where is your sting? Oh death, where is your victory? Why la sua Paulo? Ola sua polal me okupula okti, ma leoti. Feo yelo tui. Tunga mau. O feo yelo man malo. La me lenga fisili va benga Paulo because these women are looking for the Lord. Where is your sting? Where is your victory? Where is your sting? Where is your victory? Do you know what? This is about time for us to stand up and say, hey, devil, where is your sting? I am more than conqueror. Because greater is him that is in me than the one that is in the world. Where is your sting? Where is your victory? Amen. Mayo feo yellow tui. Feo yellow man malo. Kaya so lola malkala Paulo. Inane fa upoe. Lima suma leono. Fa mai awa ole tui ole oti. Ole ang sala. Mai o tui ole oti. Ole ang sala. Ei ainga wale iswa mo boy. Wa silinga itsa seunga. Se nau nau ta iga to ola mai se tangata sa ta lo fa ma. Ona fa mai lo fa ma ya. Ya pea fa malolo ia ia. Wale se tali. E kai me fa pe mai ele ainga. Ya ka ko alu ia fa pena.
Kai mea ngai kui ai lo le vai la au kongo le kui. Ke lo le vai la au nga. O le vai la au ngai oki ai. Ele o le vai ele I oki onga le kui. Ngoki onga le vai la au. Le kongo le kui. Ke lo me ngai oki mo oki o le vai la au o le vai la au le ingoa ia anga sala. O ia nga kui mai ko kongo. Le ngo oki ai. Amen. Le nga e oki ai. Ai fa pe ai ke le oki. Ia le tua. Lo pe ke sau o man kang oki nga. Amen. Ma mai lo mal tala a Paulo. Le tala a Paulo fa mai. O feo ye lo tui. O feo ye lo man malo. Fa ka I ka ke fia ka mama mafa. Ai ke mo fa yese mea. Amen. Ile kia o yo la tala no a Paulo. Ele kala ngoa ile loko malo si ma le loko kele ma le loko mimika. Ai sea nanga wore mfaide oki. O le wasu e Yesu la set kunga ma wala su e fofinge. O so malam Paulo ai. Tui. O fe yelo mamalo. Amen. Hallelujah. Akelo ala me ma yere. Saulo mal fa upo lima su mal fit. O fa upo lima su mal fitu. O la o so ai Paulo ela ye kunga. O le tala no a tule mo mo ko ni tum ta po sulima. It's just an introduction. Man, I felt like 3 hours long, man, I love it. So I want to spend this first hour for my introduction. Amen. Fal kakayo kaf manga for introduction. Amen. Famat kala Paulo, ile fa upali masulana famai alanga ole tui, ole oti, ole ang sala. Amen. And the death is sin, and the power of sin is law. O inala lenki kilo ngai Paulo fa pe. O la me ala wori yang fai. O le wasu e Yesu e fafine. Also my Lord just jump up and down, my excited. Fa ubali masuma fitu fa my, and he says, my thanks be to God who gives us victory in Jesus Christ. O le beno via kwa e a oi. O le pisa ka kon mang malo Yesu e a oi. My Paulo, thanks be to God. He gives us victory through Jesus Christ. Amen. O ka ka mang malo. Nga mawa ma ya Yesu. Amen. O ingang ko fa mau kuar kali ngai fa fine mai he is risen. He is risen. He is risen. He is risen. Akelo me Maria eva angel fa si la ngai la lo fa upeli masufa. O fa pele kang ia la ia fa mai, and the death has been swallowed up in victory. Mai wa fa to ila loina leoti ele man malo. Ai alu le upu swallow em fa ngo fa pe wa follow ele man malo le. Amen. Ola fele oki. I swallow. Oh, kakamang malo, I swallow. Amen. Kapag me fele I uala o kwa kamigige I swallow. Daddy. What's the lolly? I swallow. Ola la me fai kile ko sa fafo. Ol manga fa me fa bali masufa ila lenga mulmuli fa mai, and the death swallow up in victory. Leko e shoki. Leko e shoki. On ne fait tu vas perdre feuille à toi. Et que leko e shoki. Amen. Alanga yo ko lo fait loi. Kinga faire for mai ko kinga ala ki fait loi ya. Amen. Al kalfi fia bo leko e shoki. Ava mai for mai ko ki se sia so fait la so fait out. Il est shoki. Asa alanga was swallow. For my you follow. Kako what for some le upala ni le swallow. Wa follow all like it. Ele magmalo oki. Mena ngale ala inga suwa fa yele oki. What do you mean? I swallow. No more. See no more. Or kalala Paulo for my I fa fitai le tua. Ole na ia mai ale manu malo ya te tato. Ia ke riso Yesu. La le winga na me wa mai le man malo ya te tato.
Lem fai Solomona fai se mea. Fiu e fusunga kangi. Le ai se alfanga mama fa mai fa fikauri. Le ai se me sosoangi mai nganga me Yesu ma soso mai ko ku mai kia. Nganga la ko Yesu fa ko lalo fa fikauri sa lo fa mai malo mai kango. It's yours. Lala winga ngamea. He gave me victory. I did nothing. Ise me le ai me se me fa ya. Amen. Ole mena cha ole man malo. Menga ngalinga alanga Paulo fa fitai. Sauno amari sunga cha fa ingane fi me ole fi fa fitai. Ole fi man malo. Amen. Ya wa akau sa kai ko usu pesele la yele me and I look to my back and I look to my back. What the hell was I at the back? Ayangi makai kual muri ulun. Amen. When I look to my back, your back turn around. Awa ka fa pa ye fa benga sa war ki apolo kaloe. Ole la ka fa pe ole ke look to your life, your left. Ala wa en mo oi kua. Fa mai palo u fa fitai ile atua wana mai ale man. Ke lola ole mistake le anga le kongol fa kanga ni. Fa mai le tala polo na tau pe lua. O fa upo e valu o tau pe lua ko nitolia. Fa mai ole mewa kup. Angai loa la wali ia. Se mangua la ko ke le fa sa ka loa Yesu. That's their big mistake. Mai angai loa la wali ia e ko ku Yesu. Ele aila. Mai maula ko mi fa sa ka loa. Amen. Mai au fa matia le oti ono man malo. Mai ole mea na le loa e se ali e tasi ole nei la langi. Awa ana la Tauloa pa wala tau le fa sa taroina le ali e ona le manuia. That's their big mistake. By a tau is all part of God's plan. Ina ia man malo e. Man malo. Amen. Te mana ala su elautus. Ya lela wo makulin to tax. Hallelujah. Te mga suela utusi le mua le peteu. Tau pu mua. Fau petolu anga ileiva. 1 Peter chapter 1 verse 3 to 9. Hallelujah. Hallelujah. Ona e ele o ia stato fai tautus. Ia mana ia fo elo ai pena sa sautus ia men. O kai mi uma fai kalkusi e kan ke fo fa pe ala ia aiole su ele le paipo app. Ala su ele text mai ei. Wa vela me aingang fa vela vai mu. E ko kiki uma lok ka fai umi lau ngare ari ia. Tato fai tau fatasi fa pu e tolu anga leiva. Fai tau manino, fai tau tutoa. Ina ia tato loa po le ale mele ama yesi fe au mo tato ne fia. Le o tato tal no ale man malo me a ma. Na fo ai fu ama ele tua ya ke viso Yesu. So e ya la lu tau or so fuanga a o ya tangata man malo. Amen. Ya le la tato fai tau fatasi amono tu seno me amen. Tato fai tau fatas ia fa man mori.
Amen. Fatai tele amo le faita wina la fionga le atua. Il va upa tolu nau te fifa mafain. La fa pe mai ia fa fitai le atua. Le tamao lo tato wali o Yesu Karisto. O le na fa nau fo wina i tato. Ona o lona alo fatele. Ina ia iu i le fa moe moe ua ola. I le toe tu mai o Yesu na ye ua oti. My blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. According to his great mercy, he has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Ole focus ngai ai, ole fasi upu ngai kongu living hope. Ole fasa mo mai, ole fa moe moe uola. Lale mea ta ole fa moe moe uola. Living hope. Ole mea la keva aya kui ai. Ola uluma na ilaya ka aka mai uluma. Famatala le tua, I know the plan I have for you. That plan, olo yai ko kong man mea lea. Made the plan to give you hope and the future. Lavatia te oe le mea olo yai le famwe moeola. Amen. So sometimes la e alo alwal kanga ka saufai. E alo alwa ngofo. E alo alwa le lava e faiso. Ole mea e kasi. Ole mea e kasi ma fua mai fea. Because kele ova ayaku ile famwe moe o ola. E kele ova ayaku ile taunu unga o la o nanga la fatali mai ati oi. Praise the Lord. Kako ya ne tu va pe ya that's the message for this year. Yang kako fa pe kwai foi la ia lea se ia ulia for kausanga luongo kako o mai foi la ia la lu mai kako ulo kako mang malo. Amen. So a happy Easter, happy Easter, happy Easter. Man malo oi. Ai lewa aya pole ale me taule fa mo moiola. Lena maua mai le man malo. Amen. Isa taula ingo se matua e nau se lumana yo fana ola nanga lo fai o le pus o le kamikiki le aonga. E pus fa popo ye mal fautuanga fa popo mal tatalo fa popo ye mal follow up. Oa mai. Esa e kasi nau ta inga la ye matua inga ye loa lang kamale fa mo moiola la inuma. So nowadays we see a lot of young kids, ile age le fiku valu ivas fulu, they're on the street. Why? There's no one telling them there's a living hope ahead of them. O Yesu Karisto, ele fa pena maliu Yesu Karisto ina all mole worship center. The Bible is very clear for God so loved the world. Asa inga ya maua le lalo langi le fambo moelea wola. Amen. Sometimes young people too busy to figure out la makua ke le fai poipo la makua le ko sauces la makua le ko sau Mr. Right la makua la le ko sau Mr. Right la makua la over Mr. Right ale sawa Mr. Right. Why? Because all the focus lay not tomorrow. Your living hope is for tomorrow. It's waiting for you tomorrow. Amen. La fa mai kala a peke fa mai fa fetai ile atua o le tamalo tato wali o Yesu Kristo. O le na lo fa tele mai ai tato fa na fa wina ai tato ina ya va ai tato fa mo hola le. The resurrection of Jesus is to bring living hope in our life. Hero, he rose again. That's it. The focus is not for resurrection of Jesus. The focus is the resurrection of you and me. That's what resurrection is all about. Le plan matangofia le tua. Amen. Wa makanga ye kama kile fifingi loko. Amen. Makawa makanga ye kama kile fifia ya ankuspaya. And they come with this excuse because I don't understand the Simon language. But on me ala bukupu, wale mam angang wakule mamlama fasamo wakule mamlama.
Amen. So our little granddaughter, you love Jesus? Yes. And that's it. There's a living hope. Mo oe maa. Na whanau mai tu tonu o le toi tūlea. E leo se mea lang whako a kupu anga ngei le aso ngei wha mga kuai. Na happened the 2,000 years ago. O inana whata oto mai e le tua le whamoe moe ola lea mo tatou. Amen. Hallelujah. So le au tūla na o le mtaupune afiafi. Living hope through the resurrection of Jesus Christ. Mai whaftai e Paulo whaftai le atua. O le wa ia fua e mai le man malo. Amen. A wha mai whaftai e Peteru whaftai le atua. O le na ia whanau fo wina e tato. Mai he calls us to be born again. He calls us. Amen. He whalale kisi kaimi. E le whapea ngā ngā koso kako i whaulainga. On whakakikia e le whapea. Me sili au whaulainga. Me sili au whaulainga. No. There's a purpose and a reason. O le ngā lainga ngā koso tatou. E whaulainga. La le purpose. Ngā iaiwa ai. Ngā over ai. Le whamoe moe ola. Amen. Awa nei whamasinia kako ke siango se longa me whai me ai kua oma. Hui kai le vukere ko vaia ke oe. Ai a. O whalungo le whai le mafukanga keli. Are koe kasi ale aso uma kausanga kua re whukasau. E leo le whamoe moe na o le whaolutanga. Amen. E leo whamoe moe ngō ai ai e sungu whailang kala. Mai bekele a mea mana na iau manu fasia lunga laulau. Ai ale o iai se file mu. Mai maula le kumo laulau. I me ai. Ale me mo mio e. Ke mo mia le me ui mai file mu. Fer file mu. Resurrection of Jesus Christ. Hallelujah. Mai ole nei o supele. Vai upule lima valu ole. Ole mo muot konito. Fa mai la malkala Paulo. Inga wa umang failo langa whaftai. O lo ke whanga am tau pelua. Mai kala Paulo inga wa umang fai langa whaftai. Mai whaftai le tua le na fua. Mai man malo. Ua tatu man malo ai. Ia ke riso Yesu. A ko saulo malang wha malo si au whau pe lima sumbal valu. Inga mai ole ne yu o uso pele. O uso pele. Ele nga whapea. Whaftai wa mawan man malo and that's it. Nga ia koe follow up mai langa whaftai. I langa encourage. Langa whamalo si au malang whalo. Kele mai le nei o uso pele. Ia o tau tu mau. Ma le le whaangai tia. Kauwhi mau lo whamoe moe ola. Kauwhi mau lo manu malo. Kauwhi mau lo whaola tanga. Kauwhi mau lo toi tu. Mai o tau tu mau. Ma le whaangai tia. Amen. Ele ngate ngā whamai, ia alu walu lo o tau whamalosi, ile ngā luenga ale ari. O le saule loko leo se meleanga. O le alu se mafukanga leo se meleanga. Ale whamai kala Paulo alu walu ai lo whamalosi, ile ngā luenga ale ari. Ele se longa whaiso ko whinga, o ngā whakoa e alu walu lea. Amen. Ele se longa ke peo o aso la sa fa longo mele e a va kukupe la fa ku ia inga Samoa e ka o kwale le ki o i ka forko inga e fa longo po sa wai longa ingoa a umalanga sa longa ingoa ngala ku lola ia va ai le lisi po ia longa ingoa le. Amen. E o malal kai mele fa ngala o ke siang e sa va ai le rasta po ia longa ingoa ale ai masina ne fa ko sa fo masina le. A saufu elo ia masina lea, ko saufu lesi masinga. O feo ia fa mai ola. Kan. Ai sea langa sau su avangoa. Pe folinga fa ko fa ola inga pe ia son ko finga msang me fai. Amen. Fa kalo fa lesi lespi. Ka fa pinga ia ka u. Pe se longa kofia ko oele ka ia ka fonkalo ngai abalo usu po mai. E fa kula lima e sau le ko. Ai ke saula malakanga mau o langi mau le mau ai fai fonga yunga mau e fa ka u male au ka kalo fa marca la Paulo e fa malosi
Ila ngaluenga le li. Ko anga ngaluenga le li. Fia ile li. Amen. Langayo oya kavika fa mai fia lava oi ile li. Mai fatua tua ya teia. Fa mai ona fia le li. Ole mea ngai ke manga oi. Ona fia le li ole mea ngai ke le moya ilu molau ke fong. Ona fia le li. Ole mea ngai ke over fa solo akoi. Ai ferme saul le condition fia ile ali. Mai kala Paulo wa mai le tuan mang malo ya ka uso. Sisters and brothers, wala wa ya ka ko. Ai mali lo fingalo ye elo ko kele ile ali. Ma ia e fa malosi ile galu ngale ali. Ma ia makwa walu iluma lo fia ile galu ngale ali. Amen. Are we good? Ko fia ku like ko. Famaya alu lo tau fama lo si ina luenga le li malele au noa. Ole upunga le au noa. Fai pea e si o so matutina matua wa manava ele atua lo soifua. Matu mafukala malomkua. Fai ala ma pele sweeping malomkua le. Ole mea ma ke kalie ele o lo ngai makoki a Kongo le ma ke fai ala kokala. Fa markala lomkua ole le o ka koki a Kongo. E fai pea. Awa mai aki a Kongo ipuki kai au ipuki de uri ipuki kai ipuki de uri ipuki. E ke uswa ko ready male ipuki e ke yalu ko ainga ready ipuki mai fai pea. Ai nga la kua pe o ka ma walunga la suka fa mai la markala fai o lomkua mai awar fai so oa. Ole fina ngalo la tua e fai pea. O we ka to be honest kele ika sei ka fole lo o le fia fa ku ko ro o ngalo mai ka o le saunginga mangele le fai la skofi o ngalo mai ka ai ma fonga ngalo awa fonga la ku fai ma ko manager fa ku ngo ka kalo ngele va ve ngo wala le ka fa man men chala mo ku fa ngo fa lo longo le makani ma lo si makani o le la ka kalo ya kimulo fa mai o le me fa kim fa manga kimua tena awa ko sick like what fa ku ya ole ala ke mafofau ole kimulea e ke wa cancel something amangel and I was so blessed to join in my eye. I was so blessed of you so go ka malo mai ke ole kala la ka ko e ka fia la ko sangi ko ka vole si wa male sang ka fia la ko e wa lima sangi ka fia la ko o ka se manga ka fia la ko ngal fia la ko ala mai Paulo ele au noa alupea avele manga ye fama lotion ye fe kaulanga esa pai ku fai la ka le makala la lom ku awa fo fai so ore ku fa sapai la memba esa pai ka ko ai monga ale fai pea e wangai fa pe kale lo po fe me ku fai ni si me fai ma ko me alo fai le o singa fe ngai kwai o ma ho fare kala al fonga le mai e ai se le sang ke ku so wa kele ke ku ai le ai se wa fia ku fa pea awa o ma la finga luenga a fa pe ke le ya la ko en la uri o ele singa misi la ke ku ai a fa pe ngala ngala la ko ele lo pola me fa e ku la la uri se ser me ngala ngala la amen ele é noa pe se la son fua sulu scofi solela con ai asa ele é noa pe ka kala la son fua kala sulu kala con ai ele é noa kala Paulo mai o tau fa malos alu luma lo tau tingani ngal venga le ele é noa amen fa mai o tau iloa ele se me fa le nga lo tau tinga ile se fa o kala ai mai ola ile ai ola ile fa mo ola la fa kari mai I lo wala ko pea ma lo un sai pea ma lo ngalu pea ola fa mo ola na e mau o ko e ola mai ngai mai makua amen e be manga ye foi e le folo un ka ke fa samo ke lo ke fa palang
A se ia pe. Ah. Ele aku la fai mai le saunga le fundraising e fa pia. A luk Samoa. Mai ele au noa lai sea langa lai ele kaui le fa kali mai. Ele se me fa le ngalo ko kinga. Ke lo o le vanga ye fan fa ye fundraising. O le fai pe le se me fa le ngalo ko kinga. E mo ia se kupe but at the same time God give them the ability to do something more and more and more for his glory. Amen. So I train my yo ele tua. E au ke fakat pe se longa kofi au ke fai fe au. Kwa walu loi kong ki a kong ko inga no way se ilong au ke fai au le la fai aku ngar kala mali ale ile su engo se kupa Israel fai mai le kala samolu e ai ese si kokoe fai mai kala ko inga e ko e kasia a songa lave o lave ai mamoi fai mai la mal kala a samolu ye mali lo fingalo ele mfa yang fai de melia pe ale sau kamanga va ai mamoi aya kama ye ile fale fa mai o kama kingo le lei e kingo mawalunga e lo mama o kwele ko falo loko le la ko kuku mai a fa mai ale saule kama ngai o ma moela pa ma moe ile fa ka ngumele mga ole tu amen ba ai lo fa ka kali ke nga pa mo so ko finga mawalunga i ke wa kifa le o ngale ke ula yai sawa ya pese mai uso pese mai si orima le ri amen sa wale o nga o lang worship leader ya o ke ya le sa wal ka malo le ke le ai so ai ka ngo ke ya alu ye so sa kwan wega ke ya le fa la inga sa wa fa mai si o le tua mete manao ya pe uya la kama ai si le va ai le va ngo your living hope is waiting amen. Ola le wing le talana wai Paulo no tau pule fa polima bar. Fie ileri. Ola mo leri. Nga lue mo leri. Nau ileri. Alo fa ileri. Amen. Aisha. Langa wa fo wa ko le tua ya ti oil man malo. Amen. Lenga tenga wa ba tu ya ti oil fa ola tanga fa ola ina oe. Praise the Lord. Ele ngata fa la ina oe ale fa merka la Paulo ele osbea ale fa le ngalo ko kinga e yelo kawi sometimes e ka ko ke manga ngi kawi fo ye happen ai ke me fa ye amen ke manga happen ke le manga ngi kawi ka o mai kua ola ile chole ka no I want it now amen bisa se fa nga o fa bisa ko fa makala lo kala ngane kaya ko inga failati o molonga kali markala le ko inga san fa le kong foi oila onga nge ka sang kong sui so kulang malor kala le kali mai ola la le me e ke faia pe mangwia lo wa onga me fa ka so ka vale ai o ki mo buolo a onga la ka mane mangwia la onga fa mai lo le markala le kali sa tadi mangwia la onga lo kam fa ka ska vale Maloa, maloa kam faisan, maloa. Ala ngali okilo. Mangko le tio fa penga. Mangwia la wa onga okilo va klo kaval. Fa mala makaleri. Ya mangko fa teri o mose e okia mose la umilo. E mangko fa kai milenga ku wa ngole va ngola wa saule lolo. Ai le mali hipia ko ngono. Amen. E o vea Elia le langi. Le mo aki kilo ku ya Esaya. Le ki kilo ku le ma yo hipe Elia. E alwa Elia la umile ulu. Ale vo ki kilo ku o ya Yesu la umia le ulu. Ele la sme o ke la ulu fa mal mal ko al me okup. Le ma se so wori nga oska vale. Sava vali uma. Savali mai ai mo se ai kupi ko kanganga fast fulu ka sanga o la ai lalo yang ei kai tadi mana ka can you buy me a Kia por ai re ko yang ka amen ale fa kali mai le tua mane me mangai ya mo oi o le fa mo ola e u le ola e fa baba praise the Lord al kala fa nga pizza
Markala peke le whaftai ai le atua. O le ua ia whawhanau fawina I tatou. Inga ia kako maua le mwha moe ola. Amen. Whamaila le whaupu e whana ia. Whamai ia iu I le tofi e le pala. E le aise le anga o iai. E le mamae lava. O lo teu I le langi mo I tatou. O la wau nangana. O le wha moe ola la whakali mai ake oe. But o condition e amaka kula o nganga leila lungei. Pole al kala mai o le pale le pala e kasi ave le sisike nga pale. Amen. Aya o ngenga maka maka ile emo mai o le famwe mo ola o saunia le tua o inga e kupu ai so loko ngau ke ngai. Amen. Nga fa markala peke ia iu ile tofi le pala. La wau nanga. Iai ule tofi le pala lo fia I le ali. Iai ule tofi le pala lo nau I le ali. Amen. You know sometimes o ka fa pese ko anga ye fai kaule upu. Ko anga ye fai kaule upu. Wa fiu e ai akili aya. La lenga o from mal ko inga sole yanga se kulo wal malu le tu ayanga se pusi wa ka mai se ni ka ma so. Ale anga le maua ma sala ka ko ainga. Wa le lo para se si upu. Kau ia le kaui. O samo ele ia la mai lo le kaui o solo. E le me foule le fa ngolo fa samo e se ko mai lo me fengo fia nga mai wo mai samo ai kum ka ka le fenga le. E o songo fie. Ale famel kala a pekeru famai ia ula wa nganga le coffee le pala. He's talking about what is in heaven waiting for you. Amen. Ele nga famai ele ai se le anga yai ele mai lava o lo teu ile langi mo I tatou. Praise the Lord. Hallelujah. Ko kikiro. Faupelima, famai e o leo ina ele mana o le tua. Mai e leo ina ele mana o le tua. Ile fa tua ia I ile ola ua saunia. E fa alia mai ona po e ngatai. O le fa mo ola lea. O leo ina ele mana o le tua. Amen. O le fa mo ola lea. E u ile pale, ele pala. O le fa mo ola lea. E u le pale ele mamai. O le fama mo ola lea, o la leo ele mana o le tua. Awa yangi ka ko fakari se longa e o mengi me ke kele mang fam yang ke kele ko le mo I le tua. O le fina ngalo le tua le la langi le te fio ai. O le fatali mai le langi long tau unga. Awa ngai fasea ka ko le filosofia le ke mi famai e ka kaunga fio ai le fanga le tua ingi ka vale konka. O ngai lo ai o ka ngaka wa manuia mai le tua e alu ka vale konka. Mangayo. Ai afa pe awa ka pungi la pusa mele onga kele mangai vai so I medi. Ko e foi la le tua. O acúmulo pusamele warning letter, repossessing letter. La maisi letter. Ya masesi letter. Amen. Ama fo mai fea. Se me la ma fo fa wi. E ma fo fa o le manguia o le tua I lo la longei. Fa mai o la fa kali mai le lang. Ua leo ina le mana o le tua. Ai ke lo la kala fifia. E fa kali mai le lang. Ai ke ko fo la longei. Amen ala ngai manguia sia ka manga la nga. Ai ngai manguia lo lang lu e lo lang fifi ai deli. Amen. Fa pe o esa we kangi se fai ko pe pasta ka fia la fo se coupe ele ai sa ka coupe. No. Ang fa pe fa ka le coupe le ola fa pe pasta ko e su sege o wokilo. Le. Anga ke ola. Amen. De la uma. Fatalo. Elema vai lui kaur ka kusoi fuanga. Always a challenge.
Ina we stala whanono na o mai ate au. Oh, I was so sad for lele. I se langona for lele pi wakalangonga ingat ki ngā ore oki. Ke mawhau I mawhukanga, mangei uso, malako winga, whaalia ke me mawhuka. Amen. Ai ki kilo kei me oso whai e kākou I lui kaunga. O pele I mawhukanga, ai ke I ale oki whafose. Ai mai sala mele o se oki whafose. E kau whio lolo mele o le oki se mai. Ai ke I ale oki, le mawhawhinga. Amen. So lui kaula whapenga, e mawhainga whea ngai makakou. Ma o kele vola kai mi wa silingi ai le tua. Amen. We question God a lot. Why? Why this? I thought you say you love me. I thought you say you would take care of me. Why this? I thought you say you never leave me nor forsake me. Why? I pray day and night for my brother. Why? It always happens. Amen. E whamai whai upo e walu nei nana mata upu na pete. Whamai, ele o ilo atu o tau I a te ia. A ualo lofa I a te ia. Ele o wa ai atu nei fo I a te ia. A o lo fatua tua I a te ia. Tau te ori ai male fia. Ele matala ina. E sili e se lava. Lele winga le nā tala pete. Mai ke pungoua. E ke ngalua. Ke fia I whainga o nganga. Ke reo whai mai au ki kilo po ai usau. Ke reo whai mai au ki kilo po a whe e whawhikai mai eises. Po le mea e o loa mai ses ingei mea. E sese amanga ia malaka o nganga. Whai mai e ke reo loa aku o ia. Alai sila mai a ke oe. O le winga langa kalapol mai. Ia walu I luma lau whamalosi nga luenga le. Ia sea, lango lai sila mai le atua I lau o nganga. So si kangaka e ngalua e more kangaka. E whai ngo fie I onga mei. Awa ole upu muli ale kele maloa I kalo. Sa ye si uso whapenga kele kaua kule kale sia ye. Si uso whapenga mai ki ngā inga kuku whai koa sa ole whai whiau misi au lang whakalofa. Why? Inga lue mo kangaka. E ngofo ka vale se longa waku ka vale whai whiau koa. E mo me la koa kulo whai koa. Lai vala au mo mia so songa ku fanga me ai lai fa va me se va ku me kausa me fi au se yalu e ave ole la yalu ave me kausa me fi au ai le fa sanga me ai le fa me ole ke fali lo lilo la wa nganga alai sila mai oia. That's where your living hope is. That's where my living hope is. Amen. Famai a alo lofa ya te. E pese I o like le lo la lofa mai le tua. A like a lofa I le tua. Pe o le me eri se lofa vale en ia lofa. Pese I le lofa mai le tua. No. O la lofa mai. It doesn't mean ala le ko lofa. Ala kalanga pe ke for mai a lofa pe yai. Langa la lofa mai. Awa ke fie sau se mafukanga ngo lai sau ila wo langa neng fiak siske wo mai. Sau mafukanga ngo ke manga ke va ai ile tua. Fa mai le poncha la ufai la ungang fe ngale la fa mai ona fa lata tu le Yesu tala noa mala ua. Ai mai le fa la ke lenga ya ke fa mai wa fia kala ngoa Yesu. O ke le ka mi wa fia kala ngoa Yesu. Amen. Saula langa e wa fia kala ngoa Yesu. Awa ke saung ke fa peke o ke ngia fo ya lo kai pe manga lengo le alaku. O kai o lo kai o kangaka. Amen. A o lo loko o lo ile tua. O inga e ke va ai ele fa mo wola. E sawi. O fa sa mo ngai mai o fa mo wola. Ele fa pe me o fa mo o ka fa ola ua hola. Fa tanga tau tafa o lo fa mo wola. Amen. Even though you do not see him now, you believe in him. And are filled with an inexpressible and glorious joy. Amen.
E ke fia ai fai. Praise the Lord. Ho kamilo ku e fela whakalofa. Ma kai o fa pea e vai le si masinga ko sau. E sau e un sau mo kusa pa fa ke ai ke whakalofa ya kimo. O la se kimo wa lu kimo yo. Yo whakalofa le atimo. Glorious day. O le aso fia. O le aso oli. A o nga faali mai le tua. Ke loa unga luenga umangai fai faali lilo. O lo wasukele nga. Pia o nga faali mai le tua. Amen. Because our God calls us to be born again to a living hope through resurrection of our Lord Jesus Christ. O le finangalo na le tua. Ina ia faolaina o e faolaina. Ina se yo tatou mau ale fa mo ola. Ola sili la le i fa uma tsa no nefia. How do I maintain myself in this living hope? Fa fea ngo ka fia lo tangata I to tono le fa mo ola le. Ko sa vo lokule aso. As I say, come to church, there's nothing wrong with that. Ai loa le wing o le loku. O ngai loa le manga I o le mo fia loku. Amen. O le fesili langa ngau faya. Fa fea o nga o ka fi mawinga le fa mo ola le. Wa isoi kai me pengi kala fa mari ai kala ngoanga ya ka ko fo le si eseka. Ya malola va me sile o ka fika wina nge yaso. Ko felo ai fo le ka usanga pe yese eseka. O le fesili fa fea nga ka fi mawinga. Lo fa mo ola le. Fa fea. Ile kolu le mata upo kolose fa mo buanga ile fa. Fa mai le kala Paulo nena le kuse fa mai ole nei a fai ua toe fa tuina o tou fa tasi makaviso. Ia o tou sa ili I mea o ilunga. Mai afai wa toi fatuina o tou fatesi makristo. He's talking about the resurrection with Christ. Amen. Then I'm telling you atula matanga le totua Yesu Kristo o man malo. At the same time, ngai fa ofu ai oilo na man malo na mafoi na tawa o le tangata o tau manu malo ina ya Kristo Yesu. Kusalo matu pala langa la wavatu. E Yesu ya te o mai Yesu ya tau. O e ma o le tangata man malo. Fa mai lo malkala Paulo. Mai afai wa fatu wina mai o Yesu Kristo. O tou fatasi makristo. Ia o tou sa ile I mea o lunga. Fa ngofie ia. Ela fa pe mai sick the Facebook. Oi. Yeah. O fa ke ia ko e ke fifi nga me o Facebook. Fa marca la sio hey, o ko skelo ka ka ia manga o mai e frente aqui o fa no way. No way. Thank you very much. Ya la mai fa ka ko I. Maria lo finga le wo ka ko no way. Langa ke fala vela vela o langa. Mai mafau I mea tau lunga. Since then you have been raised with Christ, set your hearts on things above. About where? Where Christ is. Le mea la ya Yesu. Kuwainga. Mangaya yole ole kalia le sunga fe anga te fa inga wa fisili le ala winga ole amolo sa tau fa fenga fai onga le kala Yesu afia mun mai ka wa molo sa kaulo fa ila le fisili fa fenga fai le mea fa mer kala te fa ale sunga le fe anga mai va ya Yesu ava bengala monga sa kaulo Yesu anga fa bengala sa kaulo la mai Paulo va ai lunga ile me ola ya Yesu.
A wale sa kupe a olo watua. Ole na te wha atoa ia tau mea o te matiwa ai. Va ai lunga. Amen. Awa makanga nga kipi kula whainga luenga. E sili le malo se ole tonu ia tau. Nai lo lea ole awal tele. Nai lo lea ila. Po ila lang. Va ai me i kaunga. Whamai o inga e setanga iai lo loto. Al me finga ngai fa matala al fata oto ia sili na leo lo loto na leo ina o mea uma ai sa langa le loto e kupu mai ela mio o sili fa fanga leo loko leo i mea kau lunga langa no ia Yesu na ia fa mamma fa mai o le mea e latu te tonu le ngutal te tonu e le anga i sesi ale mea o so mai le loto punga mai fa fonga e misa ai nu Lala winga ngakala. Ele mele kokongu. Ai mangaola keungi mele kokongu. Vai lunga. My set your hearts above where Christ is. Amen. Longa lua for my set your minds on things above. Ele ngata e ku akula uloko ilunga. E mai ku ia malo mafofau. E ke kuku ai lungala uma fafau ke awa alofa. Ai sai masangi ngai alofa. Awa ke ia lo alofa. Awa o kanga ka alofa awa ke ia lo alofa. Lala winga le me kalanga kwai. O e ke alofa awa ke ia lo alofa. Because sometimes we love people with words. Kalofai, I love you. I wish. I hope. Elofa yopu. E ke mafafau ai menunga. E alofa lo moia. My set your minds the things about. Ka hua ia whawhenga I ka hawhi mau lo whamoe wala. Lo loko. Ye kunga. Lo mafau ye kunga. Amen. For my set your minds on things above, not on earthly things. E leo meo lalong e. Amen. Waki nganga leo koe whaiang ko woki pia kalela vao amalea oki le wukoi keule sioki la veo ori mai le sioki. Pia wa whaile oki ma excuse. E alo whangai mele manga o aile e kale si e whai. Amen. May not on earthly things. Things. Set your minds with the things above, not on this earth. Pia ngofa ya ko ele mindset ma ngai nga e loa ngo fia fanga wala tua e ofu me kaunka fio ai me kaunka ngofo me kaunka. Vi ia le tua pa o yangi me mangai ya ke oi. Praise God. To God be the glory. I me wa ya ke oi. Para awange ngofo ai lo mafau nga. Set your minds to the things above. Amen. Langai fa mangwia le tua, finga lo le tua ia e mangwia, ma o mangwia. Afa fa mangyanga nga le tua nga lainga e finga luenga. Nga inga e loa averka avale. Nga lainga e loa pu e mailo waka. Why? Wa fa mangwia le tua ia ke oi. So it's nothing wrong with that. Ai afa pe wa ave ila fa momua. Fa mai Paulo. Ma fofau me lunga. Ai le o meo la lungai. Asa. Fa upe fa. Fa upe tol mai awa wa oti oto. Wa lilo fo loto o wola fa tasi makeriso. Wale ko yola kako. Ko ku Yesu, ko ku fa kasi makako, wale ko pule la kako ya kako, ole a pule Yesu ya kako. Le la fe memel kala Paulo mtau pelim fa sufiku al konito fa mai wa mavae me twai fa auta ua fa fowina me uma. Le la me le kala ngoi, wa kala ngoi le loa ko me kwai. Na wa saule tanga ta fo. Le la fe memel kala Paulo mtau pelim mai awa wa oti oto. Wa lilo fo ilo oto wola fa tasi makeriso ile atua. Kako kele ko pule. Le ko fai en kako loko. La me fina le tu e fai, on sa e fai. Alan kofi kai ko ngai kalesia,
Se ia ko mai ia le tua le fakai ka inga maka yala e ngalue ai maola i kangaka mo le tua. Sometimes people keep praying be kaunga swing ai fai awa kaunga swing ai kai ang sang ai kai. We question our leaders a lot, not knowing from wale ko yola oi. Afa pea ole ai ke fia e ke complain lo kai le fa ka ngala ke ola. Ngai ola oi ya ke oi. Ale fa merkala Paulo. Fa mai ola kasi ka ko ma ke viso. Wale ko ola la ka ko ola wa kai ka ko mu ya ke viso. Amen. Saulo mar fa upe fa uma stala no fa mai awa foi pe afa ali mai ke viso lo tato ola. Mai ona I lo ai leo o to fa tasi maia ile manuia. Lale manuia, your living hope is waiting for you. Wa mai o nei afias. O efia le lua savalinga male atua. Nana o fa pela I titi atua tu sa male tala pa ufa mai ia o to loto te tele. Mai o to tu mau ile ali. Mai alu I luma lo to fa malosi. I lana ngaluenga aua male au noa. Le swafa malo le tua le tama. Nanga pa ia. Amen. Tatou fai pese na ia ngai mai. Ne ava noa si tatou tamata tai. Fai wino le finangalo le atua. Ia, wat foi se fa malulu pe fa pea e le tau tamari I lau fa funga stala noa le upo le atua ne fiafi. Le semana tu maulunga ma se nau tainga. O taitaina fa tasi tatou le finangalo le atua. Pe nei po, can we all stand? Fai e tulai mai. A tatou fai pese, mo le lava. Hallelujah. Father, we give glory to your name. We thank you so much and thank you, Holy Spirit. Taitele amola upu ne fiafi. Hallelujah. Thank you, Lord. Also, minutel nei ete so tai ai lo loto I le ali. Wa fola atu le afionga le atua mo tatou. Ia mau te manatu fo yo le avanoa le leile a mo tatou. Toi mata ai o e lausa valinga. O le ala mawai le masina I whao le nei tau tulinga. But we have to evaluate ourselves. Po fele mele tatou te anga I ai. Ma le finangalo le atua mo tatou. Awane avea le afionga le atua wana o se upu whalongolongo. Ai avea o se fe au e feliwa ina ai o tatou loto. Langa na o ai le leo Isaia whamai. Le upu a Isaia o leo iai le upu le atua o iai le ola. Awa le upu le atua e le mwhai o na foifua. So ndela fiafi ia. Tua tu le avanua ia te oi. E longa ia se a whaina e whatanga se la te. Ia. Afa pe te le Italia Jesu Keriso e whaim whaola I lo olanga. O lo wafia while nei. Afa pe foi te le o mautinoa ale lua savalinga ma Jesu o sao. O le uptu sao. O lo wafia while nei. O le whamoi moe ola o sos kersiano. Wa uman saunia Jesu I lona toi tuman malo. Whametala ta vita ui lava ina usavali le vano le ote o te le fefe lava I se mea lea. Ai sea langa o ia na te whatasi maa. Lea fiaf toa tulewa noa ia te oi. A whapete mo mia tu ina tolo wola I le lio Jesu Keriso. Ia, na e su mai le luma nei. A fefo I te mo mia se whaato toanga o le lua folaunga mai Jesu nei. Savalinga o whai nei. Su mai nei.
E lei sa matou ngaluenga foi le fa pe su o pe ai sea. Ana matou fa popo atu le tulanga le iai o ina ia tatou o fatasi maleli. Mana ia le mo ina o fonga. Hallelujah. Thank you, Lord. Tele mana oe fatawana oe. Ai fa pe foi tembo mia se talo. Ya on mana tule ai. Tua tulne ya vanda ya tio. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Hallelujah. Tulolo toi le tuana ya fiaf. Stala fifia ya ele o ya isesi. O le ua faulaina unga I tatou. Ia nana ufa pe atu ya to o lo fa mo ola na. O mana saunia Yesu ilona toi tu man balo. So leila se me lo to vai vai ai tatou. Amen. Ia mana ia lo fata tai mai o pole nei te talo. Tatou te talo fata si ai le tua le tama. Yesu ke visolo wali. Nganga pa ia lo so swan. Wo fa longo I la upu. Wo fa manatu ya tau. Le fa mo ola. Wo saunia Yesu mo. Ilona toi tu man malo. Fa tai tama. Awo wala au ya toe. Lo wanganga pa ia. Te soa soani ya tia.
Whamautuina lo tangata ia toe. Ina ia o savali e tusa mo wala. Ina ia vea au. Ma le fia mai ai la ua fio. Ia vi ia oe tamamo Yesu Keriso. Ma le whaolatanga wa ia saunia. Bo au. Ia ave leo se pati i le atua nei a fiafi il mato loto na tama. Tuina atu i ate oe. Mato savari vali ma oe ne tau sanga. Mato savari vali ma whae ea o mato uluilunga. O mato o tangata ua manu malo. Onda oe lo mato wali i Yesu Keriso. Whaftai mo le whamoi moi ola. Wa e saunia moi mato. E ala i le toi tuman malo lo mato wali. O Yesu Keriso. Ia vi ia i oe lo mato wali. Ona lo swafa Yesu la uso e auta te o pesele tasi. When I look to the right. Then you look to the right, eh? When I look to the right, everyone look to the right. Yeah, come on, folks, let the people look to the right. Hallelujah. Thank you, Lord. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Amen. Pa umange yang kako kakangoa fa moemboe ola. Fa mailo male pese. I have seen the fallen of Satan. Yeah, pese Satan al ko ainga. I have seen the fallen of Ela se Satan ko ainga. Awa ke kanga omi mai kong ya ke oi. 1, 2, 3. I have seen The downfall of Satan. Glory to God. Glory to Jesus. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Amen. I see Satan has fallen. I look to my left. I see Satan has fallen. I look to my left. I see Satan has fallen. I look to my front. I see Satan has fallen. Hallelujah.
i lava ia toe le whamanu ma le whanea tanga. Wa o e lava o lo mato wali I manu malo. Whai ai o mato ulu I lunga mato whape atu ia vi o le tupu. Ma le ali o li le tua. Ma losi le tua matautia. Le tua mamalu lava o ia wa o le tua Abrahamo. Le tua o Isaako, le tua o Jacopo. Le tua o Israelu, le tua le Samoa Worship Center Worldwide. Le tua e whawai ai lo mato watunu. Le tua lo mato mita ai mato whapeatu le afiaf. Ia fo I lava le viinga ia toe. E la e ia oe a wai ono mea I lawa fio. Mato wanganga whaftai o ngaluenga mana lo wanganga paia. Le taitainga o le nei sauninga mai lava ilona amatanga. Se ia o mai le nei toi taimi lo mato tua. Whaftaitele lau whaunga whtafe ai whawaitafe tono le menei. Ua ori ai lau whanau mai mato uma. Ile le o lau fio lau te talo tama. Whamanuia au nanga sa whaia le nei asu. Oe sa tutulai o luma I tono le nei whale whtawhai. Ele ngata leo tangata pa ia sisi ato lato ao iato e. Whamanuia lau fio. Whamanuia si mato au leo whai pese ngā lua nei po. Mai so nai tia akono ngā lua I whafo le malulu. Ngata leo I lato uma lavo ngā lulu e whamanuia lau fio. Whamanuia ia o au na whawhenga inga nei. So ngā mati malfatua, Tauloa malfatua. Mai se tuina atu na yo mato matua ia te oelo mato tua. I lau whamanianga I le soifua le tino. Wha sisili le soifua whale anganga. Wha taunga suasua ina pea la tau ipu le mbana o lo nganga paia. O lo iai le poto ma le whalinga. Whamanuia I lau au whainga luenga I whaife au whaltua o to ina whaltua. Mai se le loa le mato maftanga. Ai se siwa sia nei malu nei a fiafu. Aua nei tua unua ina I lo wanganga paia lo mato tua. Se io nei lo le matango fie. O laua fio ia la matou whatapena matou te o te maore te talo whamanuia sia matou whare whanei. Anga lelei le anga ia tulungo ala. Matou tautala I le toto mamana o Yesu Keriso. Ia matou ai ufutia ai ta vale uma. Awala uma le meo le anga ia tuai lau whanau. Whamamau ni mala mani whale lave le nei po. Whale au ngaina matangi malosi ma wha. I le suafa o Yesu Keriso. Tai lau e kalesia mo tangata. I le saonga le mule nei a fiaf. Ina ia tau nuu manuia I maota malawa. Whata pena se tau whanga le leo le nei po. Se ia malei fua e mala whaia e le aso whaua mua mua. Mato toi mata I ngaluenga mamana o wa ao. O le mato te talo lea lo mato watua whamanuia I lau whanau nei a fiaf. O na lo lava suafa Yesu. And everyone shout. Amele fai mai sofa mniana te le alnia yasu. O le umbale salto tu amen. Ja. Hip hip. Oka wa leva ngai ready. Hip hip. Kau skai mai au le va veo so. Hip hip. To God be the glory. Love you all in the name of Jesus. I have seen the victory of Jesus.